the scripture is explained by scripture and the testimonies by the testimonies. Okay, may I request Mr. Paul Abad? Pabilin. Okay. Okay, kindly read. Adi ta magdugay ha kaya atong time magukod maawahita kan sita. Taman pastor. Okay kana. Walang first na nga book first quotation. The testimonies themselves will be the key that will explain the message given as the scripture is explained by scripture. The messages. Okay, so page 142. So in using Ellen White writings, the same principle we need to follow, that every teaching there, it is explained by the book itself. So the scripture is explained by scripture and the testimonies by the testimonies. So if the presented ideas are not supported by the book itself, dili na siya pwede. Okay? May I request Mr. Artablanco, Arnold, to read this second statement of Sister Ellen G. White. Okay, sir. Even the work of the Holy Spirit upon the heart will be tested by the Word of God. The Spirit that inspired the Scriptures will always lead to the Scriptures. Selected messages 143. Okay. So, even the word of the Holy Spirit upon the heart will be tested by the word of God. So, if the argument cannot be supported from the Holy Scripture, meaning, dili na siya kay stand. Okay? So, that is the example, the argument that vegetarian is a biblical teaching which all must follow. So moingon sila nga ang vegetarian mao gani siya ang teaching sa Bible, kinahanglan the Bible itself can prove that. If the Bible does not support that idea, dili na siya matawag nga biblical teaching or that is a biblical principle. Let's proceed. Instruction how to apply Ellen White writings. Okay, so first 1 and 2 A and B, yang support nga sa ating hatag ni Mr. Ayad, please. Kaduha, number 2. In settings of the events, consider A, the time, B, the place. Sa A, culture, we're eating swine 1850s. Ang B, people in chemo lifespan. Regarding the testimonies, nothing is ignored. Nothing is cast aside, but time and place must be considered. 1 SM page 57. Ang C, circumstances. D, the individuals. Ang C, poor families can't buy best food. The individuals, Ellen G. White can't eat beans, to whom the message was originally addressed. That which can be said of men under certain circumstances cannot be said of them under other circumstances. 3TP, page 470. No rundown, generalization, or sweeping all. Okay, so this is the instruction number 2. In interpreting the Ellen White writings, especially in the ideas about health, in setting of the event must be considered. The setting So unsa may set up diha? Setting involve the time. Okay. Example. You can read in Ellen White writings that colporteurs during the time of Ellen G. White kusog mo ka og baboy. We can read that in her writings. So,
I encounter sa mga kuan kining CFD. Ingon sa kuha, Pastor, I can prove nga ang mga culture, ang mga civilista sumukha og baboy according to their books. Ayun ako, you have to consider the time. Kanus ana? Because it was 1950s pa na. Oh, yeah, sa June 6. July 6 ba to, Pastor? Or June 6? Na 1863 ba to? Okay. So ang baboy ginakaon na sa mga culture. But it was just 1850s. But after nagihatag ang health reform, wala na mo sila mukha og baboy. Gihatag na ang health vision, wala na sila mukha og baboy. So mo na nga you have to consider the time. Then another kining giingon nila nga the place, example, the people in Eskimo and their lifespan. You know, the people in Eskimo, dili sila mabuhi dito og i-vegetarian nimo. Why? Ang ilang ginakaon kanang mga mananap. Wa sila gulay dito. Repeat ha? People in Eskimo, wala sila gulay. But we have brothers and sisters there. We have Seventh Adventist Church. So we cannot conclude nga mag-vegetarian yun tanan tungod kay ang prinsipyo yun ng pagkaon o pagka-vegetarian. No, dili na siya acceptable. So you have to consider the place. Yeah? Therefore, kining gitawag og vegetarianism, it is not a principle because we cannot apply it universally. We cannot apply sa tanang tao. Kaya nga naman, not all people can eat vegetables. So, kung mo na prinsipyo sa Ginoo nga ang pagkaugulay maugyod, ma-problema sila ini ang place. Regarding the testimonies, nothing is ignored, nothing is cast aside, but time and place must be considered. Okay, Selected Messages, Volume 1, page 57. Now, Pastor? yes. Nakoy Okay, gamay Mr. pa Roque. Pastor. Ganahan ko sa katong imong giingon Pastor ba nga principle cannot be that vegetarianism cannot be applied to kanang tungod i-consider na to ang places Pastor. Yes. Sabbath keeping Pastor cannot be also applied to all places of the world because there are companies nga ang ilang sunset dili parehas na uban short time lang sila tagpila lang ka adlaw ang pila lang ka oras ilang night di sila maka-keep og kana bang gitawag nga sunset to sunset like uban kabi oras na pagpasabot Pastor sa mga audience kana nga siya nga part Pastor. Ang pag-ihap nila nga dito sa mga Adventist because we have churches there, according to them, inuras ang ilang kwinta. Dito, inuras ilang kwinta dito. Ang asa cover ng oras sa 24 hours. So, ingan na rin ilang kwinta. I asked that also to our professors. According to them, ang ilang pagkwinta dito by hours. Ang ilang pagkwinta. Example ha, in some other portion, ang ilang adlaw ka sa uban, tag-upat ka bulan ang ilang pulos ng adlaw ay gabi. Balos po, upat ka bulan po na, pulos po na gabi, way adlaw. So, if we follow the Genesis chapter 1, nga yung dito adlaw gabi ang boundaries sa usa ka adlaw, we cannot apply that. Nga naman, ya dito sa dapitan ni sa Mark sa North Pole, tag-upat ka bulan ang ilang interval. Upat ka bulan ang gabi, upat ka bulan ang adlaw. So we cannot apply it kanang by day and night, but they are using hours. Okay? So, yan na. Okay, going back to our number 3, circumstances. Okay, circumstances. So, in applying health reform, we have to consider the circumstances. There are people nga very poor, cannot buy best food. Dili sila magkaapalit because sa kwarta. So, we cannot apply. Unang example na to, vegetarianism. Number 3, the individuals. Example, Ellen White.
cannot eat beans. Kay may allergy siya. Pag makaon siya beans, mag-allergy siya. So, we cannot apply the instructions of Ellen G. White about health reform depende ni siya sa individual na kondisyon. To whom the message was originally addressed, mo i-consider na siya. That which can be said of men under certain circumstances cannot be said to them under other circumstances. This is volume 3, page 470. No rundown generalization of sweeping all. Di pwede mga inyo mga di mao gyud siya kining sundo gyud tibo og gyud nga tanang tao. Hindi na pwede kay dunay mga circumstances nga dili na siya ma-apply. Okay? So that is how we use the writings of Ellen G. White in following health reform. Okay, so may I request Mr. Bayubay to read this statement of Ellen G. White. Yes, Pastor. Do not be selective. We see those who will select from the testimony strongest expression and without bringing any account of the circumstances under which the cautions and warnings are given. Make them force in every case. Selected messages, page volume 3, page 385, paragraph 286. In the advancement of the work of God, that which may be said in truth of individuals at one time may not correctly be said of them at another time. Testimony for the Church, page 3, volume 3, page 471. Okay, so thank you very much. So, according to Sister White, the wrong application, we see those who will select from the testimonies the strongest expression and bring without bringing in the marking any account of circumstances. Ilang ang basahon ba? Pero wala na tanawa nga unsay gisulti dito sa ubos. Okay. In advancement of the Word of God, that which may be said to truth individual at the time may not be correctly be said to them at another time. So, dili pwede nimo i-ignore ang iyang time application. When Ellen White said that statement, you have to consider what circumstances behind nga mo'y nakapasulti niya nga nagsulat si ana. Okay, so general and apply to all. There will be some who will not leave the best and most correct impression upon their minds. They will be inclined to narrowed ideas and plans and have not the least idea that constitute health reform. They will take the testimonies which have been given for a special individual. So, doon ay mga gisulat ni Sister Ellen G. White nga referado ni siya sa certain special individual. Okay? And make this testimonies general and apply in all cases. No, that is wrong. Di pwede na i-apply nimo sa tanan nga kaso. Okay, let's proceed to number 3. Okay, walo naman ni siya. May I request Mr. Bistar, Leo, to read this number 3. Okay, Pastor. Okay. Common sense, cause and effect. Number 3, use common sense. God wants us all to have common sense, and He wants us to reason from common sense. Circumstances alter conditions. Circumstances change the relation of things. Selected messages, volume 3, page 217. In the use Okay. of Okay, pwede yun. In the use of foods, we should exercise good, sound common sense. As an intelligent human beings, let us individually study the principle and use of our experience and judgment in deciding what food are best for us. Okay, so thank you very much. Okay, thank you very much. So, here is Ellen White is giving the idea of use common sense. Okay. So, in any circumstance nga makaingon ka nga kini example, wala ka kakaon o wa gyud laing pagkaon. Unya madaot man ka og dili yung ko kamukaon.
So you have to use a common sense. Oh, example, sa mga dapit nga kining Jaburhanag, I was in Rokita. Pagwali na ko dito, ang nag-una og wali ang mga reform. Ang pagwali sa mga reform, pag human nagwali, perti yung sukwa sa mga tao. Why? Kay ang giwali sa mga reform, ang mukaog isda, ang mukaog ginamos, maluwa, ang mukaon og kining karne, maluwas pa'y ginamos. So, after nagwali ang mga reform, perting sukwa sa mga tao. Then pag sunod ang gwali, kaya ako naman after 6 months, dito na po ko nagwali, suko yung mga tao. Motong akong gikuan, nga nung nasuko mo sila. Siya, katumagaw nagwali sa una dire, di pang hukman ang mga tao dire, nga kutob sa mukaon o bulad, ginamos o isda, dili gid maluwas. So, ang ilang mensahe, kanang dili appropriate sa maong community. So, wala nila gamita ang gitawag common sense. Okay? So, magwali ka, ingon nimo nga vegetarian, ang gamiton ra ba nila, Ellen G. White. Ang gigamit Ellen G. White. They are not using their common sense. In fact, there are writings of Ellen G. White, naghatag sa instruction, do not use my writings in the public effort. So, kung magwali kag publiko, mag-lecture ka, ayaw paggamit anang according to the writings of Ellen G. White. You are not using your common sense. Yeah? So, kamo, ang uban nyo, may pagsugod pag-itulo dyan. Lecture na gala imog mga public, gamit-gamit ka imog Ellen G. White writings, unya, to support sa inyong idea, makaanak yung ko nga, wag yung ka gamit yung common sense. Ha? Because dili na pwede sa ilahang mga sit-up. Okay? Okay. Now, number 4 is use sanctified reasons. Kung sa may mga sanctified reasons na paluyo, God has given us power to be used, to be developed, and strengthened by education. We should reason and reflect carefully, marking the relation between cause and effect. So, we have to kuan sa nang gitawag reasons, no? Now, akong gibutan diri it is based on my experience. Iyon nila, all who are not vegetarian are not health reformers. Oh, iyon niya nga kana kunong mga dili vegetarian, dili daw sila mga health reformers. Uy, yan ako mao ba? Is that general kuan na siya? Kining obsolete yun basta dili vegetarian, dili health reformers, sa dili ina sa health reformers. Akong ipangutana. Si Apostol Pablo, nag-ingon man nga ang nag-ingon man siya nga ang pagkaon og karne kining liog pagtuo. Ang nagkaon og gulayon lamang luyag pagtuo. Sumala sa Roma 14. Unsa man si Pablo sa imong una. So dili na siya health reformers. Yan nako. Kung mabasa nako sa sulat ni Ellen G. White, nga si Apostol Pablo is a health reformer. You see? So mo nang kanang pag-ingon niya nga ang pag-vegetarian mao gyud na siya ang gitawag og kining imo ipadako nga ang pagka-vegetarian mao na si basis sa health reformer. Dili na siya sanctified reasons. Dili supported. Allowed to be guided by the true theology. Yeah, it is supported by the true theology. Kunya, Bible is the basis of all health reform. So ang basis sa tanang reform is Bible. Ako din, no? Ato ipabasa ko na statement there, it's very clear. May I request sa Mr. Kabuti, please. Number 6. Okay, murag wala siya. Dito taga Mr. Kalunsag, Edwin. Okay, fundamental principles. Number 6, Bible is the basis of all health reforms. The Lord says you to study your Bibles. He has not given any additional light to take the place of His word.
3SM, page 29. But God will have a people upon the earth to maintain the Bible, and the Bible only as the standard of all doctrines and the basis of all reforms. Great controversy, page 595. So it is very clear, according to selected messages, the Lord desires you to study your Bible. He has not given any additional light to take place of His Word. Walay lain nga light nga makakuha siyang pulong. Wala siya mag-replace. But God will have the people upon earth to maintain the Bible, and the Bible only as the standard of all doctrines. Okay? And basis of all reform. So including health reforms. So kung basihan ang health reform, ang Biblia maugid na siya. Now, number 7, bantayan na nato. When we apply health reform, may I request Mr. Kapukanan, please? Okay, Pastor. Yes. Okay, number 7, do not extreme in regard to the health reform. A certain doctors who work in Adventist Sanitarium, Sydney, Australia, become extremist. So, Ellen G. White counseled him, do not go extreme in regard to the health reform. Testimonies for the Church, 1:400. CDF, 204. In fact, she wrote, these extremists do more harm in a few months than they can undo in a lifetime. They are engaged in work which Satan loves to see go on. Council on Health, page 153 to 154. In principle, guard against extreme views. Okay, so when we talk about extreme views, duha man na. No, ang example din ni Sister White, kini si Dr. Chris, who worked in Adventist Sanitarium, Sydney, Australia, became extremist. Ellen White counseled him, do not go extreme in regards to health reform. Okay. How could we know that that teaching is extreme? Extreme na sila. Kana moingon nga ang nagamit kanang labi kanang moingon nga ang mukaon o ginamos dili maluwas. That is extreme na siya. Ngano man? Kay gihimo nila nga ang pagka dili mukaon o ginamos mo na siya ang busy sa kaluwasan. That is extreme na siya. These extremists do more harms in a few months than they can undo a lifetime. They are engaged in the work which Satan loves to see. So kuno, ang kanang extreme iya din na sa yawa nga buluhaton. So pag sobra ang imo teaching wala gisulti sa Biblia, example, dili pwede nga adlaw Sabado maligo ka. So that is extremist. Extreme na siya teaching. Nga naman, because according to Sister Ellen G. White, you have to take a bath every day. Unya, sila, di ba sila gumaligo? Bahala na kung siya basta Sabado di gumaligo. Oh. So, extreme na siya. There are many practices nga ang ilang teaching yun nga makita na to na sobra. Kita wala extreme na siya. Be able to distinguish between principle and policy. So, may I request Mr. Cole, Prince? Mr. Cole, can you read? Okay, Pastor. A principle is a basic truth of a general law of doctrine that is used as a basis of reasoning or guide to action or behavior. Or Oxford American Dictionary, page 50. Whatever prophets speak, they are either conveying truth as a principle or as a policy. Example, vegetarianism, diet issues. It has been represented to me that God people are to take stand against meat eating. Okay. So, number 8 is about the principle and policy. Okay. Mamangutana ko sa inyo ha. Ang vegetarianism is a principle or a policy? Policy. Policy, basta policy. Policy.
Example ha. Unsay kalainan sa policy o sa principle. Principle dapat applicable sa tanan. About of health diets. Okay. Oh. Kung saan ito paghibalo nga kana siya principle unya kuan kining policy. Ako pastor. Ako pastor. Yes, okay. Check. Kanang pagmento principle pastor, mo kana siya kanang naay mga pagtulunan nga applicable lang sa ilang kapanahonan tungod pod sa kuan, for example ibutan nato pastor sa panahon ni Ellen G. White na may mga writers ni Ellen G. White nga nagingon nga dili ka pwede dili sila galigo or dili sila galuto. Ngano dili man sila galuto kay kung atong tanawon sa ilang kapanahonan mga pastor, pag magluto daghan pa kay sila og buluhaton para makabuo sila o makabuhat sila og fire. For example sa ligo pod kailangan pa sila magpabukal og tubig tungod sa bugnaw ilahang area dito so dako pa sa nalihokon. So man sa principle nga dito ra pud na sa ilahang kapanahonan nga dili ka pwede kay kung atong ibutang na sa kapanahonan karon dili na siya applicable sa panahon karon kay siyempre magluto ta na naman tay silin ug maligo ta dito ra man ta kuan. So kung mayo sa policy pastor, for example ang baboy di gyud makaon agikan sa ilang kapanahonan gyud ug hangtod dito sa declare na kuan dili gyud pwedeng baboy ug hangtod sa tong kapanahonan karon mo gina siya nga balao dili gina siya mausab. So mo na ko ang idea about ana pastor. So ang dili pagkababoy principle awan policy. Sa bayubay ang dili pagkababoy policy. Ang dili ang baboy pastor nga dili pakaon murag magliwo ko na pero murag sa ko pastor is policy siya nga balaod gyud siya nga dili gyud siya pwede pakaon ana pastor. Okay, I think Mr. Bayubay wala pa ma-clear about policy o principle. Or nabaliw ka ha. Murag na bali ng imuha ba? Nabaliw ka pastor. Ana pastor. Kato sa debate pildi na ka. Ibalik man imo. Nabaliw ka pastor sorry kay sir. Okay, balik na sa isyo ha. Ang 10 commandments, principle o policy? Tubag. Principle, pastor. How could we know that that idea is applicable for principle? Meaning, so, kung principle gali is applicable to all people, applicable in all places, applicable in all time. So, example, ang 10 commandments is applicable to all people, applicable in all time, applicable in all places. Therefore, ang 10 commandments is principle. Now, ingon ka nga, during Sabat, mga kaigsuunan, dili pwede magwali diya sa pulpito nga dili magniktay. Policy na na. Policy pastor, policy. Ano sa man na siya, principle o policy? Policy. Balik rin ako kay pastor na balik sorry. So, ang policy, okay. Ako Mr. Dagong, Pwede Gasaba magubad. Okay. Now ha, balik ko ha. Example ha, policy. Anita sa policy, policy. Atong i-approve nga kinahanglan walay mukaon sulod sa simbahan adlaw nga Sabado. Policy. That is policy. Policy na pastor policy. Wala siya. Example, another. It is written in Romans chapter 16 verse 16. Sa panahon ni Pablo, sa taga-Roma, ang ilang paagi sa pag-greet sa mga tao, ang halok. Magkamustahay ka mo, pinagi sa balaan nga halok. Okay. So, ang pangutana, policy ba na o principle? Policy. Policy. Kung musimba ka dito, sikat panghalok na ng imong mga muas musimba. Kaya COVID, pastor. Untuk katanan. Pastor, okay, Mr. Magaya. Kuya lagi pastor buhalo.
Pastor, ang pagkahibalo na ako sa policy, principle gyapon na siya, Pastor. It is a principle of action produced by person or humankind, produced by government or any institution. But the commandment, Pastor, is a sacred, no? A sacred policy or a sacred commandment from God. Mura to, Pastor. Mo ba? Okay, so murag magkwento na ang principle, okay ha? Ang principle, what is the principle in Romans chapter 16 verse 16 is mag-greet. Ang principle dito nga kining maayo sa mga Kristohanon nga mag-greet ka. O magkamusta. Pero ang paagi sa pag-apply ni ana mautong gihimo nila kaniadto nga hinalukay. So, example, Sabbath. Ang principle, Sabbath keeping. Pero pag ingon nga, dili pwede nga adlaw nga Sabbath, dirita mangaon sulod sa simbahan. So, approve na siya sa kining board. Kasi tawag ka na, principle. Dili na principle. Kana siya nga policy to support kana siya nga policy to support sa principle. Unsa may principle is Sabbath kining Sabbath sacredness. Oh. Muna sila dito ang pag-respect sa adlaw nga Sabbath, respect sa holy place. Muna principle. Okay? So, balik sa Pastor, nakasama na ito. Kining mga nitibo, Pastor, baka tubig ka ng bukid bito, maghinalokay man. So, nakatama na sila sugo, Pastor. Kung sobra pa sa halok, bawal na. Bidili po na mayo. Okay. Ang gitawag o halok. Mabay kinaiya, may tugod sa nitibo nga. Kinikita, maghalok yun. Ako nitibo ko, wala man, dili man maghinalok kay Pastor. Ako Sa nitibo kay tradisyon to nila, dili na siya. Original siguro. Okay, balik ko na ito diha kay basig magkakuanta ni mga theologian na bata. Unsa galing principle? Ang example sa principle mo ni ang 10 commandments of God napulo na ang mga prinsipyos kinabuhi. Principle na. No. Dili mo otro, Pastor. Applicable, dili na pwedeng usbon, applicable in all places, applicable to all people, applicable in all time. At all time. Kanang halog isgot ang ginihalagi, dili na pwede ma-apply ni mo na sa tanan dapit. Therefore, dili na principle. Palisi, Pastor. Okay, so, na sample to ha? Okay. Now, let's proceed now to the principle in relation. Okay. So, mukha ha para magkusog-kusog ito gamay ha, kaya kansihon tayo time na to. We'll proceed now to the principle of health. Ang gusto ni Ellen G. White na tumasabtan. Okay, so we will proceed now to the next. Kanang hindi ra sa lugar. Ang policy is the right part na siya sa pag-apply sa principle. Pero dili na siya pwede, example, kanamoy ko nga kinahanglan ang membro ng simbahan na mag-vegetarian. That is policy na. Dili na tawag ma-principle. Okay ha? Balik ko na to. Okay ha? Example, ang kining nga membro ng simbahan, himuan na to policy nga dili pwede ma-membro din kung dili vegetarian. Kana, principle na. Mo bitaw na nga
gihimo pa nila na nga principle, di mo policy na siya. If you are going to make it as principle, you are no longer part, or you are naputol na extremist na ka. Kinakuha na to? Now, Pastor, pwede mga kana? okay, Mr. Baran. Naman ko rin nabasa sa sulat ni Ellen G. White, Pastor, ingon niya, ang wala nagaanda ay wala nagabilin sa pagkaon sa unod, wala nagaandam sa iyang kaugalingon ngadto sa kinabuhing Ano to? ingon niya dito, Ano nagpabilig sa Pastor. ulo? Ingon niya, ang wala nagaundang sa pagkaon og unod, wala nagaandam sa iyang kaugalingon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Pangutana. Is that principle? That is policy, Pastor. Is that principle? That is policy, Pastor. Mo na ibang tao lagi din mo lagi. Pastor, policy. Kana ba principle ba? Oh. Tatupad ay, Pastor, nasayop pa ng mga reform, nagreforma. Tan Anita, dili sa mo tan-ang nato ni Anita sa gitawag principle how to apply the principles in relation to health reform. Okay ha? So dili na ta. Ako na iko ni. Ako ato ni hala milapas mental sa kwento na eh. Okay, so Padayon na gyud, Pastor, sige Pastor. Padayon, Pastor. Pastor. Ayun. Ato, Pastor. May isa pa, Pastor. May isa pa, may. Magpaon pa. May isa pa, Okay. Pastor. Sayang kay Pastor. Kita pa. Gwapo kayo na topic rin. Pastor, excuse sa man time, nagsugod, Pastor, sa klase. Alas 2:30. Ay, may judiay ko, wamang ko ka inform, Pastor. Ako ka, Okay, sorry, late ko, Pastor. sige lang at least magkwata. So, kini sa ha ako ipakita niyo makita niyo ni. Makita ni? Ayan, kita Pastor. Oh, kita, Pastor. Yeah. So we will now apply different principles in relation to health reform. Now, first principle, according to the writing system in White, know our known duty. Ang saman ang our known duty to preserve the best of health. Ang sa principle dito, ang atong duty mao to preserve the best of health. Ang sa may gisulti sa ni Ellen G. White sa maong statement diri sa Testimonies Volume 9 page 163, as I preach the gospel to the poor, I am instructed to tell them to eat those food which is the most nourishing. Okay. What kind of food which he recommended? When we preach the gospel message, we will give instruction nga ang ipakaon nga what kind of food which is the most nourishing. Okay, now you can eat meat from healthy animals. Where can you found that? Spirit of Prophecy, Volume 3. No, it would be better never to eat meat than to use the flesh of the animals that are not healthy. Okay, what is the principle there? To preserve the best of health. Now, yung dito, nga you can eat meat, okay? So the point here, you can eat meat from healthy animals. Many passages in the writing Sister White nga mabasa ni muna, pero unsa may hot instruction, it would be better never to eat meat than to use the flesh of the animals that are not healthy. Yung ni Sister White, kung ako, mas magpilion ako nga dili ko mukaon og karne kaysa pagkaon sa mananap, sa karne sa mananap nga dili healthy. Meaning, iyang gipagula ang reason. Nga nung di siya mukaon og
animals sa mga dili healthy. Oh. So unsay point kay yang gi-emphasize aron ma-preserve niya ang best sa iyang health. Pero unsay rason? What is the reason behind? Nga di sa mukha og karne. Tungod kay ang karne nga iyang gipasabot karne sa mananap nga dili healthy. But how about sa mga healthy nga mananap? Naay sa gisulat. You can eat the flesh meat gikan sa healthy nga animals. So unsay gikon dinhi? Naingon ba si Lindsay White nga totally di kita pwede muka og karne? Wala. Ha? Wala. Pastor. Ano yun? Ingon niya, it would be better never to eat meat than to use flesh of the animals that are not healthy. Tikton, ibutang gini mo na siya. Nga, ingon si Lindsay White, ang mas maayon di siya mukaon og karne kaysa pagkaon og karne sa mga dili healthy. Pero sa healthy, sa man na siya? Wala siya mag-totally dili pwede. Nga naman, ang principle diha, to preserve the best of health. Now, niya pa we will continue it next meeting ha. Kay lugapo ko Ang siya. principle sir na kung mahimo malikayan, likayan. Nada yan. Asa? Okay, ato na rin na. Ayok sa Mr. Bola. Mr. Bola, ayok sa simuha. Yan, laba naman eh. Okay. Paki-off daw, B. Palihog na. Dito mag-isinabot din eh. Mr. Saraysay, paki-off sa daw. Okay, ako iklaro ha. Ako iklaro ni siya. Ang giingon, principle number 1 is to preserve the best of health. Okay. Now, in relation to meat eating, klaro nang giingon ni Sister Lindsay White nga kung ang maong gikaon nimo, kung ang maong mananap dili healthy, it is better nga dili mo kaog karne kaysa mukaon ni anang mananap nga dili healthy. Unsa may argument gipasabot ni Lindsay White? Naingon gyud siya nga dili mas maayong dili mo kaog karne bisan pang ang karne healthy. Ingon si Lindsay White ana, wala. Ingon siya, it is better to not to eat meat kaysa pagkaon sa meat nga gikan sa mananap nga dili healthy. Take note ha, ang gipasabot nga dili mas maayong dili kaonon kadtong dili healthy. How about sa healthy? Why problema? To preserve sa best health. Walay condemnation. Ang rason Dire na ma-apply ko bisan pa og karnero kung ang karnero dili healthy. Butang manok. Ang manok dili healthy nga manok. Pastor, pwede mo ta, Pastor. Okay, Mr. Lumayas. Recognize. Kuan ingon nimo kina Pastor nga kanang dili mo condemn sa gakaon. At ingon ni Mr. White sa testimonies na imot tungkol sa nga bulyo. Ingon siya, with his to testify that his to asa manggiri Dili na maklaro imong kuan, putol-putol. I cannot hear you, no? Ko na lang. Di ko na lang watch. Dire na ma-apply Pastor, dire na ma-apply ang common sense. Yes. Okay. Sorry, Mr. Isakar, Lumayas, dili makuha ni mong kuan, dili makuha ni mong maratutol, dili gud siya ang signal nimo. Yeah? So, principle number 1 pa ni. Principle number 1 pa ta. Unsa ning pag-apply kinha atong klaro ha ang gisulti to preserve the best of health. Wala mangingon dili pwede mo kaog kanang karne. Wala. You can eat meat from healthy animals. Asa na ito nagkikuha ng idea? No? Claro, no? Council on Diet and Food, page 94, it would be better. Okay, paki-off daw Mr. Lumayas. Okay, murag nag-feedback. Paki-off sa daw, kaya. It is better never to eat meat
than to use the flesh of the animal that are not healthy. So, that is principle number 1. Kinahanglan, ang imong duty, know your duty. Unsa may atong duty? To preserve the best of health. Oh. So, naay mananap diha ang healthy, naay dili healthy, ayaw pagkaon natong unhealthy. Dito ka sa healthy. Sabtan kay pastor. So, principle na number 1. Ato ning kay up to principle 14 man eh. So, kung dili na to matimbang-timbang na, unang extremist yung ka, mahimog yung tang extremist. So, kini principle number 1, duha na siya. Mananap na healthy, mananap na dili healthy. Ingon si steroid. Mas hindi ko mukaon o kanang karne kaysa mukaon ko anang dili healthy. Ang pangutana, gi-appeal ba niya to dili healthy, akong healthy? Wala. Daghang writings is still with Ellen G. White. You can take the food from animals from healthy animals. Mo ni point number 1 diha. Aron ma-preserve nimo ang imong health. The best of your health. Okay. Next meeting we will proceed to the principle number 2 in applying health reform. Okay, pastor. Okay, pastor. Okay, pastor. Pastor, isang pastor. Pastor. ang exam ini unyang gabi. Unsa oras sa pastor? Amay. Okay na? Okay na niyo sa mga alas 7. Pwede mo kung ingon mo nga karon exam mo sa alas 6, pwede rin po. Pero pastor, nana sa kanvas pastor. Pastor. Alas Ibutang lang ang link, pastor. Alas 7 Ibutang lang ang link. Ibutang lang ang link sa GC. Okay, so Alas 7 lang after this one, ang amo address after this one, we will proceed. kay BCBC pastor. Ilog sa Bulihog. Okay, after this one, we will, okay, alas 4 naman, we will proceed to Christian, sa Christian belief. So, kadtong wala makatambong kaganina, o namin nagtambong na ganina dito sa section B, lesson na may bago, na dito naman si Engineer De La Cruz, naka-attend sa dito. So, kung daghan pa dito nag-attend, mga sobra 20. So, katong naka-attend na ganina, pero ang atong topic, karon sa kuan is about 10 Commandments. So, katong naka-attend na sa 10 Commandments, ayaw na mo sulod. Okay, ha? So, kaya, para mahuman na itong 10 Commandments. We will discuss about kinds of laws in the Old Testament and the applications of the 10 Commandments. Okay? Excuse me, So, pastor. Yes. About sa pastor ba? About sa atong exam mo niya ba? Dili para sa ko adi ko kay exam mo niya alas 7 o alas 6 kaya na ami importante kayo ngayon pastor. Nabay pala ay option pastor. Gawas ka Pwede lang na mo, apasan ka. Pwede ka na alas Same lang ang hapon na kagahapon, pastor, no? Same lang ang hapon kagahapon nga. Kuan lang, link lang mong hatag. Okay, pwede naman na malate. How about sa exam na sa health? Pastor. Okay. pastor dili nga sa Pwede na. Pwede na mo ugma ang exam. Oo. Okay, pastor. Pastor, Okay, sa Mario. oras klase sa Christian belief pastor. Karon, kumandiri. Sige pastor. Okay, thank you very much. Sige, pastor. Aron Subject pwede May I request? pwede ba may makapangayo kining Ah? sa atong gidiscuss. Okay. Kini man good nga kuan, 63 mo kabuok, at least ubay-ubay ta, no? Sunod nga mga schedule,